Ine dzina langa ndi Benedicto Mbewe, mmodzi mwa anthu amene anaonetsa chidwi kuti afuna ayimire nawo mu chisankho chimenechi cha 2025 ndipo maganizo sadachokebe adakalipo, koma ndimakhulupirira chimodzi kuti Mulungu amapereka pa nthawi yake ikafika. Pamene ndinapanga declare kuna kuti ndifuna ndiyime kusonyeza kuti Mulungu adayamba kugwira ntchito yake. Osati kuti popeza ndifuna ndiyime ndiye ndiyambe kulimbana ndi anankhumwa, ndiyambe kulimbana ndi APM, ndiyambe kulimbana ndi Mwanamveka, ndiyambe kulimbana ndi Ansaka kapena agadama. Koma ndapanga declare ndi munthu wake Mulungu amaonetsa chomwe iye afuna achite. Chifukwa ulamuliro umachokera kwa Mulungu. Chomwe ndikufuna ndinene pano nchonena kuti anthu ena mchigawo cha kumpoto ananena kuti iwo afuna apange endorse APM. Sadalakwitse pa democracy. Iwo ndi ufulu wawo onena kuti akufuna APM. Munthu sunga asankhire. Ndizomvetsa chisoni kuti ena ndichula dzina ngati Gulwaji na Dausi MP amenenso akhala mu MCP mu DPP nthawi itali akupita kapanga conference just against that. Anthu akumpoto sadanene kuti tikufuna tonse ifeyo tivotere kapena mukavotere APM. Sadanene choncho. Iwowo maganizo awo anena kuti ikwa iwowo afuna APM atakayimaso. APM palibe chilichonse chomuletsa according to the constitution of Malawi kuti akayime. Ine ngati mmodzi amene ndikukayima nawo ndipita nkapikisana ndi APM. Ngati APM atafuna akayime akayima. Ngati Mulungu akandipatse utsogoleri ndikawina. Ngati akatenge APM akawina. Ngati angatenge nankhumwa akatenga. Ngati angatenge ndi Mwanamveka akatenga. Ngati angatenge ndaona Bonsaka akatenga. Ine ndikudabwa ineyo ngati mmodzi mwa makandidate amene ndifuna ndikayimire kuna kuti kodi kwenikweni chomwe iwowo akufuna Adausi ndi Gulwaji maimpi ndi chani? Kodi APM alibe ufulu oti akayimire? Fa constitution ya Malawi sikuletsa munthu chifukwa cha dzaka. Aliyense atha kukayima. Koma izizi zikungosonyeza kuti pali kagulu kena kumene ndikankhwidzi kamene kakuziyenereza kakona kuti watha kutenga upresident. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti ngati MCP lero akulira, ngati Amalawi tikulira, ndi nkhani yowumirira chinthu chomwe sungakwanitse. Ndimakhulupirira ngati mmodzi mwa anthu okhulupirira Mulungu kunena kuti Yesu Khristu akubweranso posachedwa, kunena kuti chilichonse chimabwera pa nthawi yake, sitichita cholanda, sitichita chokakamiza. Ndiye inu gulu lanu Adausi ndi anzanu, ine monga Benedicto Mbewe amene ndikuti ndikukayimira, nsiyeni APM akayimira tikakumana kuti tikayimira tikakumana konko. Koma zoyamba kunyoza munthu, kuyamba kuyankhula zambirimbiri, umene usutsogoleri ayi. Tiyeni tionetse maturity pa democracy. Chifukwa DPP ndi chipani ndithu chomwe chikukawina ndiponso palibe chotsutsa chilichonse. Ndiye ngati APM ndi timu yake akunena kuti iwo akayima akufuna akayimeso convention, chowaletsa ndi chani? Inu mupita kukapangira conference anena kuti Adausi mukavotere APM, anena kuti Abotomani mukavotere APM. Isananene choncho iyayi. Inuyo ndi gulu lanu mmene mukukhala kuti inu anankhumwa tengana ndi anankhumwa. Inenso ndi gulu langa lomwe ndikulidziwa kuti ineyo convention ndikukatenga ndipita. Nawonso Ansaka ndi gulu lawo lomwe akuzoti iwo akawinitsa apita. Nawonso Akabambe ndi gulu lawo akapita kumene kucha. Koma zoti kuyamba kuyankhula kunena munthu foti akufuna kuti akayimire kapenanso kuyamba kunena anthu ena chifukwa choti iwo anena kuti apanga endorse wakuti even in America people endorse each other according to their will, according to their feeling, according to their choice. So it's the people the north who have decided to say okay, we want APM. Let's meet APM kukuchani ku convention. Ineyo ngati Benedicto Mbewe ndikuti ndikupita ku convention chomwe wapereka Mulungu mukachiona kuti chikakhala bwanji. That's why ndakhala phe ndene langizo langa kwa achina Dausi asakhale ngati kuti mchipani mwathu muli phokoso mulitandi kumabweretsa unnecessary press briefings. That is not good. I know there are people who are sending these guys MPs to go and do such kind of things. That is not good. Let democracy rule. Let God choose whoever he wants. That is my prayer. But DPP is one of the best party. I like DPP. And I wish each and every candidate all the best. We shall meet at the convention very soon. Thank you very much. God bless you.